Sakado. Zene mpase wari bijumba. Oli mulaji cyangwa ni mumure wo. Ngali kuri mu. Yago ndisura yaje. Yawe. Ndabakata. Wavuga iki? Inyuma mani shora kudifu. Nuko kudivanga banga kazigira kazihindura. Izi nyama naho genda sha. Biragize. Oya. Zisha. Bro, biragize. Kuba iyo mayi bitagira umunyu. Umunyu Sakado. Kirangaka. Jeje ko ndaba amafaranga yaje. Aburi bwa mu gihugu. Banageretse. Mungu wawe ntabwo akazi gashoboye. Aka, aku.
Bawe, we maguni. Ibintu byanyu ndumva byananiye. Ndashaka ko mumfunyikira mbijyane. Ngirira bipfunyika. Babishyiramo wawe. Cyo ngira discipline cyangwa? Irari discipline. Iko budashawe. Girira fasha. Cyangwa udufasha. Ubwo mufatana aba baki. Kandi mwebwe ubundi ni wababwiye kujya mukekera abanyeshuri. Abantu bazihaga bazigira umuntu yani ngibi ndabita maguni wowe maguni bo akiri cyane pana Umba we nanga wi 2,500. 2,500. Uyu muri nanga 500. Ibyose Ibi 2,500. biragezera ngo biragezera bo we kabiri gatatu kane umunani icyenda icumi rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatatu umunani icyenda icumi igana n'ijana zari guhesha Dawa kandi biragize we nta kibazo urumva biragize Niko kado. Yego. Sombra mutipa ibyo wan. Mundebere ndaje murebe.